jienv mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem 231 mv bung oc. Weic Ziouv ziangh jienv, Tin-Hungh fungx ninh nyei ndoqc Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh yaac daic weic maaiz mbuo nyei maengc. Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn. Happy Easter everybody oc. A'hneiv haic hnoi mbuo nyei Easter, mbuo Ziouv Yesu nyei hingh jiex nyei daic qaqv bun mbuo nyei maengc haih maaih njien-youh, bun nyei lingh wuonh haih maaih lamh kaux, maaih dorngx yiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Mbuo jiex daaih mbuo nyei Lent nyei ziangh hoc mbuo yaac zaah mangc taux mbuo ganh nyei za'hmien buonc. Mbuo zuqc tiuv hnyouv, zuqc mbenc hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yaac caux jienv mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, caux jienv ninh geh jienv Maa^li bieqc mbuo nyei Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv Showering in the Blood of the Lamb oc. Mbuo nzaaux sin se mbuo nyei wuom, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc oc. Mbuo longc ninh nziaamv nzaaux nzengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc ninh nziaamv nzaaux sin oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yietc yiemc Ging-Sou hnangv oc. Yiem Yo^han Sou 19 zaang 30 yiemc, the book of John, chapter 19, verse 30 oc. Liuz naaiv mbuo mangc nyei yiemc Ging-Sou hnangv. Liuz ih hnoi Ging-Sou yaac mbenc daaih nangv nyei oc. Liuz nor mbuo zutv zunv daaih weic zuqc mbuo jiex daaih mbuo nyei Lent season wuov mbuo gorngv nyei daaih camv norm leiz-baaix oc. Mbuo nyei Ging-Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo oc. When Jesus therefore had received the vinegars, he says, "It is finished." He bowed his head and gave up his spirit. Yesu hopv jiex a'ngunc diuv, a'ngunc diuh-sui, ninh gorngv, "Nzoih zuqc naaiv loh." Gorngv setv Yesu nyei m'nqorngv haih jienv njiec oc, ziouc dangx qiex mi'aqv. Mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu ninh zoux ziangx ninh gong. Ninh hopv liuz a'ngunc diuh-sui, ninh nyei qiex, ninh nqa'haav laai wuov joux, wuov norm qiex, wuov joux waac ninh gorngv, "Nzoih zuqc nor oc, ziangx aqv oc." Gorngv ziangx nzengc, ninh nyungc zoux ziangx nzengc mi'aqv. Liuz ninh nyei qiex ninh ziouc dangx mi'aqv oc. You have entered Jerusalem with your Lord Jesus Christ, riding your colt along with him. Mbuo dauh dauh yietc zungv, mbuo duqv zorqv mbuo nyei Maa^li geh jienv gan jienv mbuo nyei Ziouv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh. Mbuo yaac zorqv jienv nyungc-nyungc dongh kuonx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei naanc zingh, mbuo nyei baengc, mbuo nyei nzauh. Jiex daaih nyei mbuo buangh zuqc 2020 norm hnyangx nyei, fai jiex daaih nyei nyungc mbuo hmuangv doic, mbuo fu'jueiv fai mbuo ganh buangh zuqc nyei waaic nyei nyungc sic, an jienv norm Maa^li daanx, gan jienv mbuo Ziouv Yesu geh jienv gan jienv ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mi'aqv oc. In Jerusalem, you carry your cross and follow Jesus. Meih duqv bieqc taux, mbuo duqv bieqc taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mbuo duqv geh jienv mbuo nyei Maa^li bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei duqv ndaam jienv mbuo nyei seix zaangc jaax gan jienv mbuo nyei Ziouv Yesu mingh. Dongh mbuo nyei Ziouv Yesu ninh ndaam jienv nzangc jaax, liouh jienv nzangc horngc mingh, mingh hungx jienv wuov norm mbong mingh wuov, mbuo yaac fih hnangv nyei ndaam jienv mbuo nyei nzangc jaax gan jienv mbuo Ziouv Yesu hungx jienv wuov norm mbong mingh. Dongh nyungc-nyungc zuiz, nyungc-nyungc waaic sic, dongh mbuo zorqv jienv mbuo Maa^li daanx, mbuo geh gan jienv mbuo Ziouv Yesu wuov, mbuo yaac zungv zorqv an jienv naaiv nzangc jaax ndaam jienv gan jienv mbuo Ziouv Yesu hungx jienv wuov norm mbong mingh. At Calvary, the Lord your God say, "It is finished." Yiem wuov norm mbong dengv nzangc jaax guaic wuov, meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu, dongh meih duqv geh jienv Maa^li gan jienv ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh meih duqv ndaam jienv meih nzangc jaax gan jienv ninh mingh, dongh meih hiuv duqv gorngv bieqc norm Ye^lu^saa^lem Zingh mingh geh jienv Maa^li naaiv, Friday leiz-baaix hmz haih taux aqv. Meih yaac duqv caux meih Ziouv Yesu ding jienv wuov seix zaangc jaax guaic. Dongh meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv Yesu, meih nyei Zaangc Diex ninh gorngv, "Nzoih zuqc nor loh, ziangx nzengc nor." Ding jienv wuov, meih yaac duqv caux ninh dongh nyungc-nyungc meih ndaam jienv kuaix taux meih nyei hnyouv nyei, la'nyauv taux meih nyei hnyouv nyei, zoux bun meih mun nyei, zoux bun meih hnamv tong hnamv zaaic nyei. Yiem meih nyei maengc meih hnamv daaih naaiv nyei kouv orv, naaiv nyei mv benx orv, maengc naaiv mv benx orv. Dongh naaiv norm hnoi meih yaac duqv yiem norm mbong gu'nguaaic, Ziouv Yesu, meih nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, gorngv, "Nzoih zuqc nor loh oc, it is finished" mi'aqv. Duqv nyungc-nyungc daaih haih hoic meih nyei, yaac duqv ding jienv caux meih, caux jienv meih Ziouv, caux jienv meih yiem naaiv seix zaangc jaax mi'aqv. Today is the day we call it Easter. The Lord your God is sitting at the right hand of his Father. Ih hnoi mbuo gorngv Yesu pa'nangc zipv nyei hnoi. Dongh mbuo gorngv Easter naaiv, dongh naaiv norm hnoi meih nyei Ziouv Tin-Hungh ninh hingh jiex daic qaqv. Dongh naaiv norm hnoi Ziouv Tin-Hungh Ninh duqv zueiz jienv ninh die mbiaauc maengx bung buoc, duqv jiu tong caux ninh die weic mbuo nyei zuiz. Ninh nor norm hnoi ninh yiem jienv naaic, ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv norm hnoi Easter naaiv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh. Mbuo nyei lingh wuonh maaih dorngx yiem, maaih lamh hnamv. Yiem naaiv norm hnoi Easter naaiv oc, dongh nyungc-nyungc mun taux mbuo nyei, nyungc-nyungc hoic taux mbuo nyei, maiv gunv baengc fai gong fai nzauh fai zeqc naanc fai oc, maiv gunv haaix nyungc baac, dongh naaiv norm hnoi mbuo mbenc daaih jiex mbuo nyei Lent naaiv, mbuo yaac maaih longc mbuo longc noic diev jienv mbuo nyei sienx fim. Mbuo yaac mv bun haaix nyungc zuiz daaih nyau jienv mbuo, la'nyauv jienv mbuo. Mbuo duqv geh jienv mbuo maaih lingh caux mbuo Ziouv Yesu bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Maiv gunv mbuo hiuv duqv Friday nor, leiz-baaix hmz nor hnoi taux, mbuo zuqc mingh buangh norm mbong. Mbuo zorqv nzengc mbuo nyungc-nyungc dorh mingh ding jienv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh tengx mbuo mbenc nzengc aqv. Ninh tengx mbuo mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Ninh tengx mbuo mietc nzengc mbuo nyei dongh nyungc-nyungc waaic nyei bieqc taux mbuo nyei maengc, oix hoic mbuo nyei hnyouv maiv lamh kaux nyei, mbuo maiv lamh hnamv nyei. Dongh nor hnoi Ziouv Yesu ninh dorh mbuo caux Ziouv Yesu ding jienv nza'hmien nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv tengx mbuo zaux maaiz nzengc aqv. The debt is paid in full. Death hath not have been conquered. Yiem naaiv norm hnoi mbuo nyei zuiz, nyungc-nyungc nyei zuiz, nyungc-nyungc nyei zoux dorngc, nyungc-nyungc waaic nyei, oix gengh borqc nyei, oix mbenc nyei bieqc gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv, gengh borqc taux mbuo sienx fim. Dongh nyungc-nyungc waaic nyei, mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh tengx mbuo hingh jiex nzengc aqv. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc zuiz, mbuo caux bouc zoux dorngc fai, maaih ziangh hoc mbuo ganh norm hoz mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo mingh zoux dorngc fai, Ziouv Tin-Hungh ninh yaac tengx mbuo guangc bun mbuo nzengc aqv. You have been reconciled to your God. You now have access to your God. You could be in the presence of your Lord Jesus Christ. Dongh naaiv norm hnoi yiem Easter naaiv, Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv norm hnoi naaiv, meih yaac haih duqv mingh benx ninh nyei mienh. Meih yaac haih duqv mingh yiem ninh nza'hmien. Se gorngv ninh mv hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex daic qaqv, ninh mv duqv zueiz jienv ninh die mbiaauc maengx buoz, mbiaauc maengx bung buoz, mbuo maiv haih gorngv aengx haih benx ninh nyei mienh fai haih duqv yiem jienv ninh nza'hmien. Weic zuqc mbuo nyei zuiz mbuo zuqc aengx qiemx zuqc fin-saeng fai aengx mingh ziec ga'naaiv bun mbuo fai oc. Mingh maaiz ngongh fai maaiz dungz fai maaiz jai fai faanh norqc fai maaiz haaix nyungc fai oc, daaih div mbuo nyei zuiz fai. Mv baac yiem naaiv norm hnoi Ziouv Yesu ninh longc ninh ganh nyei maengc, longc ninh ganh nyei nziaamv, ninh div nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo mv zuqc longc fin-saeng aqv. Mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo ganh haih yangh duqv taux ninh nza'hmien, mbuo ganh haih gueic duqv taux ninh nza'hmien, yiem jienv ninh nza'hmien, zipv ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. You have been accepted in the heart of God oc. Yiem naaiv norm hnoi Easter naaiv, Yesu hingh jiex daic nyei qaqv norm hnoi, dongh laaic gorngv mienv Saadaan daic qaqv henv haic. Ninh yiem jienv naaiv norm mbong, yiem jienv naaiv norm nza'hmien jaax gu'nguaaic, bieqc kuotv gu'nyuoz naaiv oc. Ninh daic mi'aqv, ninh hingh mi'aqv. Mv baac yiem naaiv norm hnoi mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic qaqv. Dongh naaiv norm hnoi mbuo nyei dauh dauh, mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh mbuo jienv bun mbuo Ziouv Yesu. Mbuo dauh dauh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mba'nziu gu'nyuoz mi'aqv. Mbuo dauh dauh ninh njiec naaiv baamh gen, ninh zoux siangx ninh gong mi'aqv. Ninh lorz mbuo, ninh zipv mbuo mi'aqv. Ninh koi ziangx ziauv, koi ziangx gaengh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo nyei biauv, mbuo nyei biauv se yiem ninh mba'nziu. Mbuo dauh dauh yiem ninh mba'nziu gu'nyuoz, mbuo dauh dauh se benx ninh nyei. Ninh goux mbuo ndongc norm ziangh hoc. So at Easter, the Lord your God have removed all your sin, all your wickedness, all the wickedness that want to come into your life. Yiem naaiv Yesu naaiv norm Easter naaiv, Yesu pa'nangc hingh jiex daic qaqv norm hnoi naaiv, meih Ziouv Yesu, meih Ziouv Tin-Hungh, ninh zorqv guangc, puotv guangc, pan guangc nzengc. Ninh nyei nziaamv buov guangc nzengc nyungc-nyungc zuiz dongh meih maaih nyei, dongh nyungc-nyungc waaic nyei sic mbenc jienv oix bieqc meih nyei maengc, oix daaih zeix meih nyei, oix daaih hoic meih nyei. Meih Ziouv Yesu naaiv norm hnoi zoux bun ninh mbuo maiv maaih qaqv nzengc, zoux ninh mbuo maiv maaih banh zeic nzengc, zoux ninh mbuo maiv haih zoux daaih hoic meih nyei maengc aqv. Zoux daaih bun meih hnyouv maiv njien-youh, maiv kuh yiem naaiv, Ziouv Yesu nyei nziaamv tengx meih mietc buov guangc nzengc mi'aqv. So at Easter, the Lord your God have removed all wickedness from you. Nyungc-nyungc waaic nyei sic, nyungc-nyungc mv benx nyei, nyungc-nyungc zeqc naanc, nyungc-nyungc kouv nyei yiem meih nyei hnyouv, maiv gunv meih nyei hmuangv-doic fai meih nyei fu'jueiv fai meih ganh nyei hnyouv fai dongh nyienz nyauv jienv meih m'nqorngv-famv, haaix zanc yaac maiv maaih baengh orn, haaix zanc yaac bueix njormh yaac bueix mv kuv. Ziouv Yesu tengx meih nzaaux nzengc mi'aqv. Ih hnoi meih longc Ziouv Yesu zoux wuom nzaaux nzengc meih buonv-sin. You taking the shower with the blood of the Lamb. Rise with your Lord Jesus Christ and be in His presence forever. Hnangv nor nor ziangh hoc mbuo Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic qaqv oc, ninh nangh daaih. Mbuo yaac zuqc nangh daaih, mbuo yaac zuqc hingh jiex mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zeqc naanc, mbuo nyei kouv yiem mbuo nyei maengc, yaac yiem jienv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv ninh yiem jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bun buoz nor, mbuo yaac zuqc hingh jiex mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim yaac maaih lamh hnamv maaih lamh kaux, mbuo lingh wuonh yaac maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Mbuo yaac zuqc yiem jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien norm ziangh hoc. Yiem naaiv Easter mbuo mbenc daaih oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc camv nyungc jauv daaih gengh borqc mbuo haic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc jauv daaih zoux bun mbuo maiv lamh kaux, zoux gorngv bun mbuo zungv zuqc, mbuo zungv maiv maaih jauv yangh aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se ninh se zoux Ziouv nyei, zoux jauv nyei Ziouv. Dongh maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo maiv lamh, maiv jauv yangh aqv, maiv dorngx mingh aqv, mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo maaih jauv yangh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo zuqc nongx maaih noic, maaih noic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc naaiv baamh gen maaih zienh camv haic oix hoic mbuo nyei maengc, oix hoic mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo lamh kaux maiv lamh hnamv. Mbuo zuqc nongx noic diev jienv tiux mingh taux mbuo mbenc, Ziouv Tin-Hungh mbenc mbuo mauv nyei dorngx aqv. Liuz mbuo sai haih duqv zipv dongh mbuo nyei hnyouv mbuo mauv oix duqv zipv nyei oc. Mbuo oix duqv zipv nyei, mbuo caux Ziouv Yesu geh jienv Maa^li bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh, caux ninh ndaam naaiv nzaangc jaax faaux norm mbong mingh, zorqv mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc dongh waaic nyei siec bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo hmuangv doic, bieqc taux domh mienh fai mbuo fu'jueiv, mbuo guangc fun fai, caux ninh ding jienv yiem wuov nzaangc jaax, nongc ninh nziaamv nzaaux nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yaac hingh daaih, nangh daaih hnangv ninh hingh jiex daic nyei qaqv nor, ninh duqv zueiz jienv ninh Ziouv, ninh Die nyei mbiaauc maengx bun buoz, mbuo yaac duqv yiem jienv ninh nza'hmien norm ziangh hoc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh hnamv bun mbuo gengh camv haic, longx haic. Mbuo zungv duqv puix duqv ninh nyei hnamv bun mbuo nyei maengc, zungv puix duqv ninh ndongc naaiv hnamv mbuo. Mv baac ninh laengz siev jienv ninh nyei tin-dorngh, ninh wuic njiec naaiv baamh gen daaih, bun mbuo aengx haih duqv nzuonx benx ninh nyei mienh oc. Ninh ndaam jienv nzaangc jaax jiex naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh jauv-hlen faaux norm mbong yaac weic bun mbuo. Norm-norm biaav-bin fai oc zuqc fitv ninh daaih. Norm-norm wuom-nzuih yaac zuqc tuiv njiec ninh nyei sin. Norm-norm la'bieiv yaac zuqc zipv njiec ninh sin yaac weic bun mbuo. Mbuo jangx jienv ninh ndongc haaix nyei hnamv mbuo, ninh benx mbuo nyei Ziouv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv haaix oc, mbuo buonv-sin, hoic zuqc mbuo buonv-sin, mbuo jangx jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh tengx mbuo diev mun, ninh tengx mbuo zipv nzengc mi'aqv. Mbuo yaac zaah mbuo nyei hnyouv, zaah mbuo nyei maengc, dongh nyungc-nyungc mbuo zoux daaih mv puix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo tov ninh guangc nzengc oc. Tov ninh zipv nzengc. Tov caux jienv ninh, hnangv mbuo caux jienv ninh geh Maa^li bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh nor, caux ninh ndaam jienv nzaangc jaax faaux norm mbong nor ding jienv wuov, yaac bun ninh ding nzengc mi'aqv, mbuo zeqc naanc, mbuo nyei mun, mbuo nyei kouv wuov, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv. Ninh liouc bun mbuo siang-ngaengc waac oc. Siang-ngaengc waac se mbuo ganh waac gorngv New Covenant oc. Hnangv ninh maaih siang-ngaengc waac, maaih covenant bun taux Apc^laa^ham wuov, ninh gorngv ninh oix bun ninh zeiv-fun buangv nzengc naaiv lungh ndiev wuov oc. Naaiv yaac mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei siang-ngaengc waac bun taux mbuo dauh dauh yietc zungv. Maiv gunv haaix nyungc zuiz ndongc haaix maaih qaqv, maiv gunv haaix nyungc zeqc naanc ndongc haaix maaih qaqv, maiv gunv haaix nyungc ndongc haaix nyei nzauh ndongc haaix maaih qaqv, ndongc haaix nyauv maiv nqorngv-famv, nyauv taux maiv hnyouv, mv baac Ziouv nyei nziaamv ih hnoi ninh buov guangc nzengc mingh mv deix waaic nyei nziaamv, waaic nyei apc eix, waaic nyei oc, zoux bun mbuo nyei sienx fim fai ndortv hnyouv fai nangc hnyouv fai yiem ninh fai oc, ninh buov guangc nzengc mingh. Mbuo nyei baengc fai mbuo nyei nzauh fai maiv gunv haaix nyungc baac oc, ninh buov guangc nzengc mingh. Se mbuo nyanc yaac caux ninh juangc yietc norm sin, mbuo yaac caux ninh juangc yietc norm nziaamv oc.